Hello, OK. Hello, hello, hello. Hello, hello, hello. Hello. Hello, hello. Kaˇ-oˬ le naˍ? Hello, kaˇ-oˬ le naˍ? Hk'aˬ hk'e le naˍ? Yaꞈ puiˉ haˉ chi. Yaꞈ puiˉ haˉ chi. OK, kaˇ-oˬ law mehˍ. Kaˇ daꞈ le teˇ pawˆ lehˬ. OK. Yaꞈ puiˉ haˉ chi. OK. Kaˇ daꞈ mawˬ daꞈ cehˬ daꞈ chehˇ-oˬ le teˇ pawˆ lehˬ. A lo, yehˇ tuˬ ve awˬ hk'eun awˬ hk'aˇ chi kaꞈ chehˇ chehˇ k'o pa haˉ cawˬ laˇ ve le. Chehˇ chehˇ k'o pa haˉ laˬ ve mehˍ. Loꞈ la chehˇ ve teˇ g'aˇ le le, chaꞈ yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ mehˍ. Kaˇ daꞈ-oˬ law le teˇ pawˆ lehˬ, kaˇ daꞈ-oˬ law. Yaꞈ sheh htaˇ maˇ kaˇ daꞈ ve. Loꞈ la chehˇ ve teˇ g'aˇ le le, chaꞈ haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ mehˍ. Gaˬ la peuˬ k'o le teˇ g'aˇ teˇ chehˇ nyiˇ chehˇ shehˆ chehˇ, awˬ chawˇ awˬ paˆ htaꞈ tcuhˉ g'a ga chehˇ piˇ-a laˇ mehˍ teˇ g'aˇ le le kaꞈ. Teˇ pawˆ lehˬ. YouTube hpawˇ kaꞈ kaˇ daꞈ le naˍ, YouTube hpawˇ kaꞈ hk'aˬ hk'e le. YouTube hpawˇ kaꞈ kaˇ daꞈ chehˇ-oˬ le, kaˇ daꞈ chehˇ-oˬ le teˇ pawˆ lehˬ. Program pa haˉ cawˬ ve law le, awˬ hkawˇ maˇ kaˇ laˇ ve yaꞈ sheh htaˇ hk'aˬ hk'e te kaꞈ. Chehˇ chehˇ k'o chi hk'e hpehꞈ puiˉ k'o chi kaꞈ maˇ te naˍ maˇ suh. Loꞈ la chehˇ ve teˇ g'aˇ le le, chaꞈ haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ le. Kaˇ daꞈ chehˇ-oˬ le naˍ teˇ pawˆ lehˬ. Hk'a dehꞈ kaˇ daꞈ-oˬ laˇ teˇ pawˆ lehˬ. Laiˉ g'a k'o lehˬ kaˇ daꞈ jaˇ-oˬ ceˇ le. Kaˇ daꞈ jaˇ-oˬ ceˇ yoˬ laˇ. Kaˇ maˇ kaˇ ve kaꞈ le awˬ bon te leh hto laˇ mehˍ. Nyi chehˇ ve mehˍ ceˇ awˬ bon uiˍ jaˇ. Nyiˇ ha leh awˬ suhˍ chi awˇ g'aˇ gaˬ la awˬ lawn le YouTube hpawˇ kaꞈ. Loꞈ la chehˇ ve teˇ g'aˇ le le htaꞈ haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ. Gaˬ la peuˬ k'o, taˇ luˇ piˇ naˉ le teˇ g'aˇ le le kaꞈ awˬ chawˇ paˆ htaꞈ g'a ga pehˬ piˇ laˆ mehˍ. Teˇ g'aˇ teˇ chehˇ nyiˇ chehˇ shehˆ chehˇ, loꞈ la leh g'a kaˇ g'a mawˬ ve chaw teˇ hpaˍ Yaꞈ sheh htaˇ awˬ hkawˇ maˇ kaˇ laˇ ve le, a ma te naˍ maˇ suhˍ, yawˇ hk'aˇ yawˇ hk'e te leh, k'awꞈ caw gu a leh k'awꞈ kaˇ awˬ lawn le teˇ pawˆ le chaw nyiˇ oˇ nyiˇ piˇ a leh, k'awꞈ kaˇ la awˬ lawn le chaw nyiˇ oˇ nyiˇ piˇ a leh. Loꞈ la chehˇ ve teˇ g'aˇ le le htaꞈ haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ mehˍ. Maˇ g'a mawˬ daꞈ ve laiˉ haˉ gaˬ awˬ le. Yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo kaꞈ, peuˬ laˇ ve teˇ suhˉ awˬ hk'aw lo le, a lo, Mvuhˇ yeˬ laˬ leh awˬ iˉ kaˆ htuꞈ ve htaꞈ pa taw le, iˉ kaˆ htuꞈ ve yehˬ daꞈ kehˬ tuˬ g'awˬ te leh hui laˇ ve le. K'awꞈ te aˉ leh kaꞈ teˇ pawˆ ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ geh awˬ nuˇ awˬ hui saiˉ hk'aˇ awˬ le nuˇ awˬ venˇ paˍ pawˇ hpawˇ nuˇ awˬ k'awꞈ taˆ e leh ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ geh awˬ shu aꞈ suhˍ leh ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ ca k'awꞈ ga piˇ ve htaꞈ pa taw, k'ai k'ai laˬ laˬ te leh g'awˬ hui e laˇ ve le, hui e laˇ ve. Hk'e te leh yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo kaꞈ taˆ la maˇ gaˬ ve yoˬ mehˍ. Hk'e k'o yaꞈ puiˉ haˉ tuˉ k'o gaˬ la oˬ naˉ le, gaˬ la oˬ ve htaꞈ pa taw, maˇ luˇ heꞈ ve law k'o le, awˬ chawˇ awˬ paˇ htaꞈ kaꞈ g'a ga pehˍ piˇ a laˇ le, teˇ g'aˇ teˇ chehˇ nyiˇ chehˇ shehˆ chehˇ g'a ga กดไลค์ กดแชร์ a laˇ hpehꞈ ve yoˬ mehˍ. Yaꞈ nyi awˬ kanˉ maˇ te le, a cuˇ yaꞈ ราชการ saˉ naˉ kanˉ jehˇ taˍ ve teˇ nyi hpehꞈ ve yoˬ le. Yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ aˬ htoꞈ ma awˬ nyi le k'oˆ k'o le, yaꞈ nyi chi awˬ ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo aˉ nyi htaˇ le, ngaˬ hui mvuhˇmiˬ jawˇmawˇ hkunˉ hawˉ hkanˇ k'awˇ g'aˇ teˇ g'aˇ a shaꞈ leh k'ai ve awˬ nyi hpehꞈ ve le, aˉ nyi htaˇ le. Hk'e te leh awˬ suhˉ nyi htaˇ cawˇ e ve htaꞈ pa taw, yaꞈ nyi teˇ pawˆ jehˇ ve teˇ pawˆ k'awꞈ teh laˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve naˉ. Hk'e k'o laiˉ g'aˇ yaꞈ nyi le kanˉ maˇ g'a te chehˇ a ve kaꞈ cawˬ ve yoˬ. Teˇ hpaˍ law k'o chehˇ a tuˬ yoˬ. Teˇ hpaˍ law k'o kanˉ te chehˇ ve kaꞈ cawˬ tuˬ yoˬ le. Teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ ve kanˉ kaꞈ maˇ shuˍ daꞈ ve htaꞈ pa taw, kanˉ g'a te chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ ha lehˬ chehˇ loˬ le. Aˬ ma te law k'o kanˉ g'a te k'o, g'a hpuˇ g'a kuiˬ cawˬ ve naˉ. Yaꞈ hk'aˇ kanˉ maˇ g'a te k'o, g'a hpuˇ g'a kuiˬ maˇ cawˬ le. Maˇ caˇ k'o hpehꞈ aw laˇ, maˇ caˇ k'o maˇ hpehꞈ le. Hk'e k'o, kanˉ g'a te chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ lehˬ, nyi hk'aˇ suh leh awˬ a shu yawˇ g'a te taˍ ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ hk'a dehꞈ cuˇ caˇ leh teꞈ mehˍ. Chi beuꞈ chaw yaˇ kanˉ te ve kaꞈ maˇ jaˇ law mehˍ. G'a caˇ g'a dawˬ ve hpawˇ hpu shi hpawˇ haˍ ve htaꞈ pa taw le, บริษัท laiˉ kaꞈ kaꞈ hoˆ baˬ k'ai a laˇ leh, ngaˬ hui mvuhˇmiˬ yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ kanˉ maˇ cawˬ kanˉ te ve kaꞈ peh jaˇ mehˍ. Kanˉ maˇ cawˬ kanˉ te ve chi hk'e teˇ hpaˍ peh a laˇ k'o le, teˇ pawˆ chaw hk'awˇ chaw naˆ teˇ hpaˍ kaꞈ k'awꞈ peh jaˇ mehˍ. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, hk'e k'o ngaˬ hui yehˬ hk'aw k'a hk'aw lo cawˬ taˍ ve mawˇ jeˬ teˇ hpaˍ kaꞈ hk'a dehꞈ nyi haꞈ shaˉ yehˆ mehˍ le. Leuˉ leh kaꞈ mawꞈ htawꞈ kaˇ teˇ hpaˍ law k'o, hk'a gaˬ hk'aꞈ taˇ deh baˬ mehˍ. Aˬ ma te le k'oˆ k'o le, chi teˇ hkui laiˉ g'aˇ mawꞈ htawꞈ kaˇ mehˇ ve, hk'e te leh mawꞈ htawꞈ kaˇ mehˇ a laˇ k'o, k'awꞈ ca hk'awꞈ g'a tuˬ ve sha leh k'oˆ k'o maˇ sha lawˬ ceˇ mehˍ le. K'awꞈ ca hk'awꞈ g'a tuˬ ve เปอร์เซ็นต์ i jaˇ lawˬ ceˇ. Chi htaꞈ pa taw ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ teˇ g'aˇ le le kaꞈ, shaˍ tiꞈ te naˉ le, hk'e taw taw taˇ luˇ puiˉ le. Luˇ puiˉ jaˇ ve htaꞈ pa taw le, mawꞈ htawꞈ kaˇ teˇ hkeh ve awˬ aˬ laˬ hk'e mawꞈ htawꞈ law k'o kaꞈ, awˇ meunˍ ngaˇ meunˍ gaˬ ve le teˇ shehˉ gaˬ la yoˬ naˉ. Hk'e k'o kaˇ law k'o kaꞈ laiˉ shehˉ yoˬ mehˍ le. Mawꞈ htawꞈ kaˇ teˇ hkeh vuiˬ g'a htaˇ gaˬ law k'o kaꞈ, hk'a caweh hui jaˇ ve mehˍ le. Awˬ hpfuhˇ hk'aˆ ve htaꞈ pa taw hk'e k'o ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ hk'a dehꞈ haꞈ shaˉ yehˆ tehꞈ k'oˆ leh le, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ shaˍ tiꞈ piˇ laˇ ve yoˬ. Chi teˇ hkui iˉ kaˆ kaꞈ htuꞈ te k'o, laiˉ g'aˇ le mawˇ jeˬ teˇ hpaˍ luˬ k'ai seˆ k'ai peuˬ piˇ ve htaꞈ pa taw naˉ le, hk'e k'o haˍ g'awˇ ve le teˇ hpaˍ law k'o haˍ g'awˇ ve caˇ tuˬ dawˬ tuˬ kaꞈ maˇ cawˬ la yoˬ ceˇ mehˍ. Hk'e k'o ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ naˉ le, chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo cawˬ taˍ ve mawˇ jeˬ teˇ hpaˍ hk'a dehꞈ haꞈ shaˉ yehˆ mehˍ le. Teˇ g'aˇ le le aꞈ kaꞈ shaˍ tiꞈ piˇ laˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Loꞈ la chehˇ ve teˇ g'aˇ le le htaꞈ kaꞈ haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ. Awˬ hkawˇ kaˇ maˇ kaˇ hk'aˬ hk'e kaꞈ le, hk'a dehꞈ k'awꞈ hto laˇ mehˍ. Aˬ ma te leh k'o, awˬ hkawˇ maˇ kaˇ kaˇ te leh ngaˬ hk'aˇ ngaˬ tawˇ yaw k'ai k'o, awˬ bon maˇ cawˬ a e leh, le tawˇ yaw k'o, yawˇ ve hkawˇ shuˍ kaꞈ g'a kaˇ cawˇ ve naˉ, yawˇ leh awˬ hkawˇ maˇ kaˇ k'o, awˬ bon maˇ g'a le. Chi htaꞈ pa taw ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ taˆ la leh awˬ g'a kaˇ g'a mawˬ ve law k'o kaꞈ, le awˬ hkawˇ teˇ hpaˍ hk'aˬ hk'e ve kaꞈ awˬ bon te leh a ciˉ hto laˇ mehˍ. Awˬ hkeh taˍ yoˬ le, naˍ liꞈ awˬ yanˇ ngaˬ hui htaꞈ maˇ law laˇ-oˬ ve htaꞈ pa taw, awˬ bon daꞈ jaˇ. Yaꞈ puiˉ haˉ teˇ pawˆ htawˇ kaꞈ daꞈ jaˇ ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo ngaˬ hui yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo teˇ pawˆ k'awꞈ g'aꞈ mi la ve htaꞈ pa taw, awˬ lawn peu lehˬ teˇ g'aˇ le le htaꞈ taˍ uiˍ yawˆ yaˍ ve awˬ hk'aw lo laꞈ sheh caˉ leh awˬ yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo teˇ g'aˇ le le htaꞈ haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ mehˍ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ hk'aˬ hpawˇ chi hpawˇ lo chehˇ taˍ ve hk'aˬ hk'e hpehꞈ chehˇ le. Teˇ g'aˇ le le htawˇ kaꞈ caˇ mehˍ dawˬ mehˍ zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ ha lehˬ dawˇ sha chehˇ-aw le naˍ. Chi teˇ ceuˬ ve awˬ yanˇ kaꞈ neˇ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo lehˬ awˬ ceuˬ awˬ yanˇ piˍ pa k'ai chehˇ ve awˬ yanˇ yoˬ mehˍ. Mvuhˇ yeˬ hkui awˬ yanˇ peuˬ aˉ leh mvuhˇ kaˆ ve awˬ yanˇ loꞈ e la paˇ neˇ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ awˬ ceuˬ awˬ yanˇ piˍ pa ve hk'a suhˍ neˇ hui awˬ to kaꞈ piˍ pa g'a leh, awˬ g'aˇ awˬ shaˉ hk'a dehꞈ cawˬ leh awˬ, a naˍ a gawˬ teˇ hpaˍ htaꞈ neˇ hui tawˍ daꞈ leh awˬ, ponˬ g'aˇ g'a k'ai tuˬ awˬ pon teˇ g'aˇ le le kaꞈ, a shu yawˇ awˬ to yawˇ yehˬ k'a htaꞈ kaꞈ hk'a dehꞈ nyi haꞈ shaˉ daꞈ k'ai sheˍ mehˍ. Leh awˬ, yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo htawˇ kaꞈ chi teˇ suhˉ awˬ hk'aw lo lehˬ, suhˉ peuˬ teˇ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi 10 ha pa, October ha pa awˬ hk'aw lo yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ 14 nyi gaˬ peuˬ ve yoˬ. Leh awˬ, chi hk'awꞈ htawˇ kaꞈ 2024 hk'awꞈ lawˇ hk'awꞈ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, suhˉ peuˬ teˇ nyi taˍ leh awˬ, suhˉ peuˬ ngaˇ nyi ve awˬ yanˇ hk'a gaˬ teꞈ chiˉ kanˉ maˇ k'aˉ maˇ htaw leh, awˬ to chehˇ sha cawˬ sha chehˇ ve law k'o, 8 naˍ riˍ taˍ leh 9 naˍ riˍ ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo lehˬ, yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui taˆ la leh awˬ choˬ paˉ oˇ paˇ lo hpehꞈ chehˇ ve awˬ lawn sha taˇ teˇ hpaˍ yuˬ veu laˇ leh le ngaˬ hui teˇ geh g'a k'aoˍ maˍ daꞈ k'ai chehˇ ve yoˬ. Leh awˬ, yaꞈ puiˉ haˉ ve awˬ yanˇ kaꞈ nyiˇ hpawˇ teˇ geh awˬ ceuˬ ceuˬ ไลฟ์สด tawˆ k'ai chehˇ ve yoˬ. Awˬ lawn teˇ hpawˇ law k'o, ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ ve Facebook fan page Hi Laˇ hu yaˇ k'oˆ ve hpawˇ kaꞈ chi teˇ hkui awˬ ceuˬ ceuˬ ไลฟ์สด tawˆ k'ai chehˇ ve yoˬ mehˍ. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htawˇ kaꞈ teˇ geh Laˇ hu hkawˇ hpawnˬ na leh awˬ neˇ hui Laˇ hu chaw ceuˬ htaꞈ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ k'ai hpehꞈ ve yoˬ. Leh awˬ, yaꞈ puiˉ haˉ kaꞈ le ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ geh awˬ hpehꞈ chehˇ ve awˬ lawn sha taˇ teˇ hpaˍ htawˇ kaꞈ yuˬ veu laˇ leh teˇ geh kaˇ daꞈ cehˇ daꞈ k'ai hpehꞈ ve yoˬ mehˍ. Ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ geh awˬ hk'aˬ hk'e hpehꞈ chehˇ le naˍ le, chi teˇ ceuˬ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo yuˬ veu laˇ leh le ngaˬ hui teˇ geh k'aoˍ maˍ daꞈ k'ai hpehꞈ ve yoˬ. Leh yaꞈ puiˉ haˉ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ awˬ lawn peu teˇ lawˬ ngaˬ hui teˇ geh yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ k'ai tuˬ ve awˬ lawn peu teˇ lawˬ lehˬ, ngaˬ hui mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo hpehꞈ k'ai chehˇ ve awˬ ceuˬ awˬ yanˇ, mvuhˇ cha mvuhˇ yeˬ, mvuhˇ kaˆ mvuhˇ haw hpawˇ caˉ daꞈ ve sha taˇ awˬ lawn teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ lawn ngaˬ hui yuˬ veu laˇ leh teˇ geh k'aoˍ maˍ daꞈ k'ai tuˬ yoˬ mehˍ. Yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo le cuˇ yiˍ cawˬ paˍ กรมอุตุนิยมวิทยา hpawˇ yawˇ hui kaꞈ chaꞈ nyi tehˆ nyi peuˬ hk'awꞈ nawˉ sha taˇ teˇ hpaˍ piˇ laˇ taˍ ve lehˬ, ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo htawˇ kaꞈ chi teˇ suhˉ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo le teˇ kaꞈ teˇ ti lehˬ, mvuhˇ yeˬ yawˇ k'ai chehˇ awˬ lawn mehˍ. Yaꞈ hk'aˇ teˇ kaꞈ teˇ ti law k'o, mvuhˇ yeˬ cawˬ maˇ heˆ law. Teˇ kaꞈ leh teˇ kaꞈ kaꞈ maˇ shuˍ daꞈ ve yoˬ. Le hk'e k'o ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htawˇ kaꞈ sha taˇ teˇ hpaˍ kaꞈ hk'a dehꞈ hpaw haꞈ yuˬ mehˍ. Leh awˬ le yaꞈ nyi cuˇ yiˍ cawˬ paˍ กรมอุตุนิยมวิทยา hpawˇ yawˇ hui chaꞈ nyi tehˆ nyi leh piˇ laˇ taˍ ve sha taˇ teˇ hpaˍ hk'a suh nyi ve law k'o kaꞈ, yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ lehˬ, ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo hk'aˬ hpawˇ chi hpawˇ lo kaꞈ mvuhˇ yeˬ teˇ hpaˍ a ciˉ k'awꞈ loꞈ la ve law mehˍ. Le mvuhˇ yeˬ teˇ hpaˍ a ciˉ k'awꞈ loꞈ la ve law. Hk'e k'o awˬ lawn peu ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ awˬ lawn teˇ geh nyi k'ai shaˉ le. Yaꞈ nyi ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ mvuhˇ yeˬ hk'aˬ hk'e hpehꞈ chehˇ ve le naˍ, nyi ve teˇ yanˇ htaˇ le ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ lehˬ mvuhˇ yeˬ teˇ ha ve awˬ hk'aw lo 30% tehˆ g'a taˍ ve ceˇ mehˍ. 30% tehˆ g'a taˍ ve awˬ ti teˇ hpaˍ จังหวัดแม่ฮ่องสอน เชียงใหม่ ลำพูน จังหวัดตาก พิจิตร พิษณุโลก leh le จังหวัดเพชรบูรณ์ teˇ taw hpawˇ hk'a gaˬ ceˇ. Teˇ kaꞈ teˇ ti lehˬ, mvuhˇ yeˬ laˬ maˇ jaˇ k'ai tuˬ law mehˍ. Le จังหวัด chi teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo teˇ ha ve 30% ceˇ mehˍ. Leh le ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ lo teˇ yaꞈ k'awꞈ htehꞈ taˆ la ve lehˬ, mvuhˇ shawˉ mvuhˇ hpeuꞈ ve awˬ yanˇ law k'o, hk'aw mvuh lawˬ naˉ kuiˬ awˬ ti awˬ hk'aw lo lehˬ, a ciˉ gawˬ la-oˬ ceˇ mehˍ. Mvuhˇ kaˆ ve mvuhˇ haw gawˬ ma ehˉ teˇ hpaˍ kaꞈ a ciˉ k'awꞈ loꞈ la-oˬ ceˇ. Hk'e te leh le Htaiˇ miˬguiˬ ภาคอีสาน hpawˇ law k'o mvuhˇ yeˬ i jaˇ lawˬ le teˇ ha ve aꞈ 10% ceˇ mehˍ. Yaꞈ hk'aˇ loꞈ la maˇ ve lehˬ, mvuhˇ kaˆ ve mvuhˇ haw gawˬ ma teˇ hpaˍ ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ ภาคอีสาน hpawˇ loꞈ la chehˇ-oˬ ceˇ mehˍ. Leh Htaiˇ miˬguiˬ awˬ k'awˉ tcuh teˇ taw law k'o kaꞈ le mvuhˇ yeˬ 100 ve 40% hk'e cawˬ taˍ ve law. Mvuhˇ nyi tawˆ hpawˇ mvuhˇ yeˬ cawˬ maˇ law mehˍ le teˇ kaꞈ teˇ te mvuhˇ yeˬ laˬ maˇ jaˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ. 100 ve awˬ hk'aw lo 60%. Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hawˉ teˇ taw hpawˇ mvuhˇ yeˬ maˇ jaˇ law le chi teˇ shaˉ awˬ hk'aw lo 60% taˍ leh 70% ceˇ mehˍ. Leh kuˉ hteꞈ teˇ taw hpawˇ kaꞈ yaꞈ nyi mvuhˇ yeˬ tehˆ g'a taˍ ve 100 ve awˬ hk'aw lo 60% hk'e ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ kuˉ hteꞈ awˬ hk'aw lo behˬ hoˆ taˍ ve law ceˇ. Cuˇ yiˍ cawˬ paˍ กรมอุตุนิยมวิทยา hpawˇ yawˇ hui sa taˇ k'awꞈ piˇ laˇ taˍ ve lehˬ, 14 nyi k'o yaꞈ nyi taˍ leh shawˉ pawˍ 15 nyi ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo lehˬ, mvuhˇ yeˬ ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ hawˉ teˇ taw hpawˇ lo meuˇ loꞈ la tuˬ yoˬ ceˇ. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ lo law k'o, mvuhˇ kaˆ ve mvuhˇ haw gawˬ ma awˬ shaˉ teˇ hpaˍ loꞈ la tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ. Hk'e k'o Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hawˉ teˇ taw hpawˇ lehˬ, yaꞈ nyi taˍ leh 20 nyi hk'a gaˬ teˇ kaꞈ teˇ te law k'o mvuhˇ yeˬ laˬ maˇ jaˇ k'ai tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ ve law le teˇ yanˇ, Htaiˇ miˬguiˬ laˇ tsuhˇ g'uiˬ อ่าวไทย leh อันดามัน hpawˇ kaꞈ mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ teˇ hpaˍ meuˇ loꞈ la taˍ ve ceˇ. Hk'e k'o Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hawˉ teˇ taw hpawˇ teˇ kaꞈ teˇ te lehˬ mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ lonˉ kaꞈ laˬ leh, mvuhˇ yeˬ kaꞈ laˬ maˇ jaˇ leh iˉ kaˆ laˇ tsuhˇ g'uiˬ g'uiˬ baˇ teˇ hpaˍ htawˇ kaꞈ heh taˆ la tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ. Hk'e k'o ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ yaꞈ nyi 14 nyi taˍ leh 17 nyi ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo lehˬ, mvuhˇ yeˬ a ciˉ ceh cawˬ taˍ ve law mehˍ. 20% te leh 40% awˬ hk'aw lo ceˇ. Hk'e te leh a, k'awꞈ peuˬ aˉ leh 18 nyi taˍ leh 29 nyi le suhˉ peuˬ ngaˇ nyi hkawꞈ nyi suhˉ nyi ve awˬ yanˇ, teˇ pawˆ mvuhˇ yeˬ k'awꞈ loꞈ la maˇ tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ. Teˇ kaꞈ teˇ te law k'o mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ hpehꞈ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ. 18 nyi taˍ leh 20 nyi ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo mvuhˇ yeˬ tehˆ g'a taˍ ve 100 ve 60% taˍ leh 70% hk'e tehˆ g'a taˍ ve ceˇ mehˍ. Le ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ lo kaꞈ, chi teˇ suhˉ suhˉ peuˬ ngaˇ nyi cawˇ ve le 18 nyi 19 nyi, 20 nyi ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo htawˇ kaꞈ le teˇ pawˆ teˇ kaꞈ teˇ te law k'o Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ mvuhˇ yeˬ k'awꞈ loꞈ la maˇ leh, teˇ kaꞈ teˇ te teˇ pawˆ mvuhˇ yeˬ kaꞈ k'awꞈ laˬ maˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ le chi kaꞈ. Ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ ve mvuhˇ cha mvuhˇ yeˬ hpawˇ ve sa taˇ yoˬ. K'awꞈ te leh kaꞈ ภาคอีสาน hpawˇ law k'o kaꞈ, yaꞈ nyi taˍ leh 17 nyi ve awˬ yanˇ hk'a gaˬ chi mvuhˇ yeˬ maˇ cawˬ maˇ jaˇ law, 20% taˍ leh 40% ceˇ. Yaꞈ hk'aˇ 18 nyi taˍ leh 20 nyi ve awˬ yanˇ le ภาคอีสาน hpawˇ kaꞈ teˇ pawˆ mvuhˇ yeˬ k'awꞈ loꞈ la maˇ tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ le teˇ kaꞈ teˇ te law k'o kaꞈ, mvuhˇ yeˬ kaꞈ laˬ maˇ jaˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ ภาคอีสาน hpawˇ kaꞈ. Ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ lo hk'a shuˍ law mehˍ. Hk'e te leh le ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ mvuhˇ nyi tawˆ hpawˇ k'awꞈ nyi ve law k'o kaꞈ, yaꞈ nyi taˍ leh 16 nyi ve awˬ yanˇ hk'a gaˬ 30% taˍ leh 40% ceˇ mehˍ le peuˬ aˉ leh, 17 nyi taˍ leh 20 nyi law k'o ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo hk'aˬ hpawˇ chi hpawˇ lo kaꞈ mvuhˇ yeˬ k'awꞈ loꞈ la maˇ jaˇ k'ai tuˬ k'oˆ ve law mehˍ le. ภาคอีสาน hpawˇ maˇ k'oˆ le, Htaiˇ miˬguiˬ awˬ k'awˉ tcuh teˇ taw mvuhˇ nyi tawˆ hpawˇ te leh kuˉ hteꞈ hpawˇ hk'a gaˬ, chi teˇ nyi nyi awˬ hk'aw lo aˉ boˆ le aˉ poꞈ veuꞈ k'aˇ hpaˍ teh teˇ hpaˍ chi huˉ cawˇ ve maˇ k'oˆ mvuhˇ cha k'aw cawˇ ve law k'o le, haꞈ yuˬ k'awꞈ mehˍ le mvuhˇ cha haꞈ yuˬ k'awꞈ mehˍ awˬ lawn k'o, aˉ boˆ zuhꞈ hpeuꞈ hpaˍ teh teˇ hpaˍ kaꞈ mvuhˇ yeˬ hkui awˬ yanˇ chi awˬ bvuhꞈ nyuˬ ve k'oˆ ma le mvuhˇ yeˬ laˬ ve htaꞈ pa taw hk'e k'o mvuhˇ cha lehˬ htaˇ hk'a dehꞈ taˆ huˉ mehˍ maˇ heˆ ve law k'o, awˬ suhˍ uˉ tawˆ tzuhˆ ve le zuhꞈ muiˉ k'a kaꞈ k'a maˇ mehˍ la ve naˉ le mvuhˇ hpeuꞈ taˇ hkuiˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, hk'e k'o ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ le chi teˇ nyi nyi awˬ hk'aw lo aˉ boˆ aˉ poꞈ lehˬ teˇ hpaˍ gu teh a loˬ le awˬ lawn k'o, mvuhˇ yeˬ chi teˇ peu peuˬ aˉ hk'awꞈ nawˉ awˬ leh meuˇ le chi teˇ ha pa awˬ leh meuˇ teˇ suhˉ awˬ hk'aw lo mvuhˇ kaˆ ve mvuhˇ haw gawˬ ma teˇ hpaˍ loꞈ la leh k'awꞈ gawˬ leh kaˆ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ le chi kaꞈ. Yuˬ veu laˇ leh ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ hpehꞈ k'ai chehˇ ve awˬ lawn sa taˇ teˇ hpaˍ chi hk'e yuˬ veu laˇ leh le shuˍ laˇ kaˇ laˇ ve yoˬ mehˍ. Hk'e te leh kaꞈ le ngaˬ hui sa taˇ hpawˇ k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, chi hk'awꞈ paˉ awˬ lehˬ ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ mvuhˇ kaˆ jaˇ tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ le awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ. 12 ha pa taˍ leh 1 ha pa January ha pa ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ chi hk'awꞈ paˉ awˬ mvuhˇ kaˆ jaˇ tuˬ yoˬ ceˇ. Peuˬ laˉ ve awˬ yanˇ, mvuhˇ guˇ ve awˬ yanˇ leh mvuhˇ yeˬ hkui awˬ yanˇ htaˇ, mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ haw jaˇ ve hk'a shuˍ teˇ pawˆ mvuhˇ kaˆ ve awˬ yanˇ kaꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ kaˆ jaˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ. Chi kaꞈ le yuˬ ve laˇ leh ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ gu hehˉ gu faˍ g'a tuˬ awˬ pon sa taˇ teˇ hpaˍ chi hk'e yuˬ ve laˇ leh shiˍ laˇ kaˇ laˇ ve yoˬ mehˍ. Hk'e k'o, ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htawˇ kaꞈ chi teˇ ceuˬ le iˉ kaˆ htuꞈ kuiˬ awˬ te teˇ hpaˍ ceˇ haiˉ ceˇ maiˍ maˇ k'oˆ ลำพูน ลำปาง แม่ฮ่องสอน hpawˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ le iˉ kaˆ htuꞈ peuˬ hk'awꞈ nawˉ kawˆ tuˬ cawˬ ve le faˆ tcuhˉ a naˍ ceˇ mehˍ le. Faˆ tcuhˉ a naˍ maˇ k'oˆ le awˬ suhˍ uˉ tawˆ tcuhˆ ve a naˍ ceˇ le chi teˇ hpaˍ iˉ kaˆ hk'aˇ suh laˬ ve naˉ le maˇ daꞈ kehˬ ve a naˍ awˬ pfuhˇ ma teˇ hpaˍ iˉ kaˆ hk'aˇ suh g'aꞈ laˬ ve htaꞈ pa taw, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htawˇ kaꞈ iˉ kaˆ htuꞈ peuˬ hk'awꞈ nawˉ law k'o kaꞈ le nawˬ hui awˬ to kaꞈ hk'a dehꞈ haꞈ shaˆ ceˇ mehˍ. Faˆ tcuhˉ a naˍ maˇ k'oˆ le ไข้ล่าสัตว์ k'oˆ ve ceˇ k'oˆ ma jiꞈ hk'aw ve miˬ si chiꞈ ve a naˍ kaꞈ k'oˆ ve le ngaˬ hui Laˇ hu hkawˇ law k'o le miˬ si chiꞈ ve k'oˆ ve naˉ, jiꞈ awˬ hk'aw lo cawˬ ve mehˍ le chi ve lehˬ. Hk'e k'o jiꞈ awˬ hk'aw lo cawˬ ve law k'o le mvuhˇ yeˬ laˬ leh awˬ iˉ kaˆ lonˉ loꞈ la iˉ kaˆ htuꞈ ve mehꞈ g'uˬ awˬ hk'aw lo le maˇ daꞈ ve awˬ peuˬ taˆ maˇ daꞈ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ laˬ ve htaꞈ pa taw le faˆ tcuhˉ a naˍ le jiꞈ pfuhˇ veu laˇ ve a naˍ ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ law k'o miˬ si chiꞈ ve k'oˆ mawˬ k'oˆ ma le yaꞈ hk'aˇ Htaiˇ hkawˇ law k'o ไข้ดิน k'oˆ ve ceˇ. Hk'e te leh le puiˉ caˇ k'aw pfuhˇ veu laˇ ve ไข้โรค a naˍ chi teˇ hpaˍ htawˇ kaꞈ faˍ taˍ ceˇ mehˍ le iˉ kaˆ htuꞈ ve teˇ k'o ve poˬ le ngaˬ hui ceˇ maˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ yaꞈ hk'aˇ iˉ kaˆ htuꞈ leh mawˇ jeˬ luˬ k'ai siˆ k'ai taˍ ve aˉ boˆ hpaˍ teh le aˉ hk'aw yehˇ tuˬ ve piˇ htawˆ biˬ doˬ iˉ kaˆ htuꞈ leh nehˆ a ve mawˇ teˇ hpaˍ g'awˆ baˬ ve htaˇ hk'a yaꞈ le a lo ca taˆ baˬ kaꞈ maˇ peuˬ ceˇ mehˍ le ngaˬ hui ceˇ maˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ daꞈ kehˬ tuˬ teˇ hpaˍ kaꞈ te maˇ peuˬ heꞈ mehˍ. Leuˉ leh kaꞈ iˉ kaˆ htuꞈ leh fiˍ peuˬ hk'awꞈ nawˉ le jiꞈ nehˆ luˉ laˬ ve chi k'awꞈ gu a laˇ leh teˇ pawˆ mvuhˇ hk'aw k'awꞈ hpehꞈ ve le mawꞈ htawˍ g'aꞈ ve chaw teˇ hpaˍ law k'o mehˆ kaꞈ ngaˉ maˇ gaˬ oˇ ceˇ le jiꞈ nehˆ k'awꞈ gu a laˇ k'o mvuhˇ hk'aw k'awꞈ hpehꞈ ve le hk'e k'o ngaˬ hui maˇ daꞈ ve mvuhˇ hk'aw shaˉ jiꞈ mui du chi teˇ hpaˍ htawˇ kaꞈ chehˇ sha cawˬ sha hpawˇ k'awꞈ heuˆ la ve yoˬ le hk'e k'o ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ chi teˇ ceuˬ mawꞈ htawˍ kaˇ g'aꞈ toˇ ve law k'o kaꞈ mawꞈ k'aw hpa beh tuˬ ve naˆ kaꞈ อนามัย teˇ hpaˍ leh uˉ tcuhˍ pehˇ mawꞈ k'aw nawˆ teˇ hpaˍ kaꞈ hk'a dehꞈ hk'awˆ mehˍ le awˬ lawn k'o ngaˬ hui ceˇ maˬ ve awˬ hk'aw lo kaꞈ daꞈ kehˬ tuˬ te maˇ peuˬ heꞈ ceˇ. Hk'e k'o shawˉ pawˍ ve awˬ yanˇ le suhˉ peuˬ nyiˇ nyi 9 naˍ riˍ htaˇ taˍ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ le ไนท์บาซ่า awˬ hawˉ hpawˇ le สี่แยกแสงตะวัน le ช้างคลาน hpawˇ te leh mvuhˇ awˬ ngaˬ kanˉ te kuiˬ g'uˇ suhˍ hpawˇ yaꞈ e kuiˬ yaꞈ k'aw chi teˇ caˇ awˬ hk'aw lo shawˉ pawˍ ve awˬ yanˇ เทศบาล awˬ hk'aw lo le kaˇ yaꞈ k'aw chiˇ tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ le 9 naˍ riˍ htaˇ taˍ tuˬ yoˬ ceˇ. Hk'e k'o awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ yaꞈ k'aw chi teˇ caˇ naˉ le shawˉ pawˍ ve awˬ yanˇ 9 naˍ riˍ taˍ leh le mvuhˇ hpeuꞈ la paˉ awˬ hk'a gaˬ naˉ le yaꞈ k'aw chi teˇ caˇ yehˇ ve awˬ hk'aw lo le awˬ kaˍ awˬ nyu teˇ caˆ jaw k'ai g'a ve law k'o, jaw k'ai ceˇ mehˍ awˬ lawn k'o kaˇ yaꞈ k'aw chiˇ ve ceˇ le shawˉ naꞈ 9 naˍ riˍ htaˇ taˍ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ. Hk'e k'o iˉ kaˆ htuꞈ peuˬ hk'awꞈ nawˉ le kaꞈ lonˉ kaꞈ chaw k'awꞈ hui jaˇ ceˇ le tcuh huˉ la ve daꞈ ve yoˬ le. Aˉ poꞈ veuꞈ k'aˇ mawˇ hpa nehˆ a ve saiˍ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo nawˬ hui mawˇ g'a ga vuiˬ piˇ ve chi kaꞈ daꞈ ve yoˬ mehˍ le. Aˬ ma te le k'oˆ k'o, teˇ hpaˍ law k'o dawˇ maˇ tawˆ oˬ le, dawˇ maˇ tawˆ ve yoˬ. Aˬ ma te le k'oˆ k'o, mawˇ nehˆ ve hpa nehˆ ve le hk'e k'o yawˇ kaꞈ yawˇ te tawˆ a ve maˇ heˆ, yawˇ kaꞈ awˬ puiˇ cawˬ ve naˉ le. Hk'e k'o nawˬ hui hpa nehˆ a ve teˇ hpaˍ yawˇ hui awˬ hpfuhˇ pawˇ pawˇ te hawˇ laˇ ve g'a ga vuiˬ piˇ ve kaꞈ le, paw kaꞈ ma meh kaꞈ ma teˇ hpaˍ htaꞈ iˉ kaˆ htuꞈ leh luˬ ve siˆ ve awˬ hk'aw lo g'a ga piˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Kaꞈ lonˉ awˬ hk'aw lo kaꞈ chaw kaꞈ hui jaˇ ceˇ mehˍ le, hpa vuiˬ la ve mehˍ sehˉ hpawˇ hk'a shuˍ le, kaꞈ lonˉ kaꞈ hui jaˇ ceˇ le, hpa vuiˬ la ve aˉ poꞈ veuꞈ k'aˇ mawˇ nehˆ a ve teˇ hpaˍ le pawˇ pawˇ lehˬ, saiˍ laiˉ saiˍ kaꞈ nehˆ ve htaꞈ pa taw le awˬ hpfuhˇ pawˇ pawˇ lehˬ te hawˇ baˬ chehˇ ve yoˬ le. Hk'e k'o ngaˬ hui mvuhˇmiˬ yaˇ teˇ hpaˍ htawˇ kaꞈ loꞈ la leh ca vuiˬ la ve kaꞈ daꞈ jaˇ ve yoˬ le. Awˬ lawn k'o, mawˇ hawˇ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ htawˇ kaꞈ dawˇ haˍ ve yoˬ mehˍ le. Maˇ hawˇ g'a ve law k'o dawˇ haˍ jaˇ ve yoˬ. Hk'e k'o ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ kaꞈ le kaꞈ lonˉ awˬ k'ai leh hpa teˇ hpaˍ mawˇ teˇ hpaˍ ca vuiˬ ve law k'o kaꞈ, mawꞈ k'aw hpa beh tuˬ ve naˉ kaꞈ อนามัย teˇ hpaˍ le hk'a dehꞈ hk'awˆ k'ai mehˍ le, hk'a dehꞈ kuiˬ k'ai le. Aˬ ma te le k'oˆ k'o, jiꞈ mui teˇ hpaˍ cawˬ maˇ jaˇ heˆ le. Kaꞈ lonˉ teˇ taw lehˬ chiˇ awˬ ve yoˬ le. Yaꞈ k'aw teˇ hpaˍ chiˇ baˬ peuˬ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ le hk'a peu-eˬ le kehˬ tehˬ tehˬ maˇ k'ai g'a heˆ ve htaꞈ pa taw le ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ, a shu yawˇ awˬ to kaꞈ hk'a dehꞈ faꞈ tiˇ mehˍ. Chi kaꞈ yuˬ veu laˇ leh ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ hto laˇ ve yoˬ le. G'a ga vuiˬ piˇ ve kaꞈ, mawˇ hawˇ chehˇ ve saiˍ teˇ hpaˍ iˉ kaˆ htuꞈ leh luˬ ve siˆ ve aꞈ g'a ga piˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ mehˍ. Hk'e k'o chi teˇ hkui le, ngaˬ awˬ ha taˆ ve hk'a shuˍ naˉ, ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo cawˬ hk'awꞈ paˇ awˬ iˉ kaˆ htuꞈ ve hk'a peu-eˬ 57 จังหวัด cawˬ ve yoˬ le. Hk'e te leh, กระทรวงมหาดไทย hpawˇ le, รองนายกรัฐมนตรี นายอนุทิน ชาญวีรกูล yawˇ kaꞈ k'oˆ ve naˉ, iˉ kaˆ htuꞈ peuˬ hk'awꞈ nawˉ iˉ kaˆ fiˍ-oˬ k'oˆ htawˇ kaꞈ, ngaˬ hui mvuhˇmiˬ yaˇ yehˬ hk'aw lo le iˉ kaˆ luˉ loꞈ la leh jeꞈ nehˆ maˇ k'oˆ awˬ peuˬ taˆ teˇ hpaˍ luˉ keu-a ve, daꞈ kehˬ tuˬ ve teˇ hpaˍ te maˇ g'aˇ ve ceˇ le. Laiˉ yehˬ law k'o, mehˬ sehˉ hpawˇ haꞈ k'aˉ jaˇ, jeꞈ nehˆ luˉ g'awˬ taˆ la ve, yaꞈ kaꞈ hk'a biˇ ceˇ iˉ kaˆ luˉ loꞈ la ve hk'e k'o, hk'aˬ hk'e te suhˆ baˬ g'a tuˬ le yawˇ hui kaꞈ dawˇ maˇ tawˆ ve yoˬ le. Awˬ lawn k'o, mehˆ g'uˬ chi kaꞈ le mvuhˇ yeˬ laˬ htaˇ k'o nehˆ hpehꞈ ve naˉ, yaꞈ hk'aˇ mvuhˇ yeˬ maˇ k'awꞈ laˬ laˇ k'o, le k'awꞈ guˇ-a laˇ k'o heh kuˉ-ehˍ k'awꞈ k'ai ve ceˇ k'oˆ ma k'ehˉ baˬ ve kaꞈ haˍ jaˇ ceˇ mehˍ le. Hk'e k'o, chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ le กระทรวงมหาดไทย hpawˇ kaꞈ, ngaˬ hui mvuhˇmiˬ yaˇ iˉ kaˆ htuꞈ leh yehˬ hk'aw luˬ ve siˆ ve g'a hpuˇ maˇ jaˇ leh jeꞈ nehˆ le luˉ keu-a ve maˇ jaˇ ve yehˬ teˇ hpaˍ htaꞈ yehˬ g'a ga tsuhˇ baˬ piˇ tuˬ ve le teˇ yehˬ ve a hpu 10000 baꞈ ga piˇ ve ceˇ le. Hk'e k'o chi teˇ hkui awˬ lawn peuˬ lehˬ ceˇ haiˇ hpawˇ ga piˇ k'ai chehˇ-aw ve yoˬ le. Awˬ lawn k'o ceˇ haiˇ mehˬ sehˉ teˇ taw hpawˇ shu aꞈ kehˉ jaˇ jaˇ ve yoˬ. Teˇ yehˬ le le iˉ kaˆ htuꞈ-a leh le yehˬ daꞈ kehˬ tuˬ te tuˬ ve 10000 baꞈ chi teˇ yehˬ le le g'a ve maˇ heˆ le. Mvuhˇmiˬ kanˉ te paˍ เจ้าหน้าที่ teˇ hpaˍ chaꞈ nyi tehˆ nyi leh, yehˬ chi teˇ yehˬ jaˇ jaˇ law, jeꞈ nehˆ maˇ jaˇ law le daꞈ kehˬ tuˬ g'a ga te piˇ tuˬ loˍ ve tehꞈ k'oˆ leh le, a shu yawˇ chehˇ kuiˬ awˬ te awˬ hk'aw lo uˉ peunˍ taˍ ve hk'aˆ sheh maˇ k'oˆ le, นายกเทศมนตรี นายก อบต. taˍ leh le นายอำเภอ teˇ hpaˍ leh le paw hpaw k'oˆ ve awˬ moˍ teˇ hpaˍ yawˇ hui สำรวจ leh, nawˬ hui yehˬ leh daꞈ kehˬ tuˬ ve teˇ hpaˍ g'a ga te piˇ tuˬ loˍ jaˇ ve le. Chi hk'e ve teˇ hpaˍ yawˇ hui chi nyi tehˆ nyi leh mawˬ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo le teˇ yehˬ ve aꞈ yehˬ daꞈ kehˬ tuˬ le g'a ga te piˇ k'ai tuˬ ve 10000 baꞈ chi awˬ hk'aw lo ga piˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ le. Hk'e k'o, chi teˇ hkui ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ yehˬ iˉ kaˆ htuꞈ ve teˇ yehˬ le le kaꞈ, a cuˇ yaꞈ รัฐบาล ga laˬ taˍ ve le teˇ yehˬ ve aꞈ 9000 baꞈ ve chi teˇ hpaˍ iˉ kaˆ htuꞈ ve teˇ yehˬ le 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 hk'a shuˍ-ehˍ piˇ ve ceˇ le. Hk'e k'o ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ yehˬ hk'aw iˉ kaˆ htuꞈ-a ve chaw teˇ hpaˍ law k'o le, 9000 baꞈ ve chi a cuˇ yaꞈ รัฐบาล ga laˬ taˍ ve chi teˇ hpaˍ nawˬ hui kaꞈ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon naˉ le teˇ g'aˇ le le kaꞈ, shu teh taˍ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ hk'aˇ suh naˉ le awˬ lawn teˇ hpaˍ haˆ te keu mehˍ le. Hpu งบประมาณ teˇ hpaˍ chi teˇ hkui iˉ kaˆ htuꞈ ve aꞈ teˇ yehˬ ve aꞈ 9000 baꞈ ga piˇ k'ai-a ve le chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ 86 la le piˇ k'ai peuˬ ceˇ le. Hk'e k'o ngaˬ hui mvuhˇmiˬ yaˇ teˇ hpaˍ 54 จังหวัด awˬ hk'aw lo iˉ kaˆ htuꞈ ve htaꞈ pa taw, a cuˇ yaꞈ รัฐบาล ga ve 9000 baꞈ ve chi awˬ hk'aw lo le awˬ lawn te loꞈ la taˍ ve hk'a peu-eˬ 54 จังหวัด ve chi le teˇ ha, yoˬ laˇ 162 laˬ le yoˬ laˇ. A heˆ ne, teˇ ha maˇ heˆ le, 162 laˬ law k'o ngaˬ hui htehˇ mvuhˇmiˬ leh le, ngaˬ ca la ka naˉ meh nyi hpiˆ law mehˍ le lawˬ hkawˇ ve yoˬ. 162,238 yehˬ ceˇ mehˍ le. 162,238 g'aˇ ceˇ le iˉ kaˆ htuꞈ leh ga daꞈ k'ai tuˬ ve 9000 baꞈ ve chi awˬ hk'aw lo awˬ lawn te loꞈ la taˍ ve le 162,238 g'aˇ ceˇ. Hk'e k'o chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ธนาคารออมสิน awˬ hk'aw lo le PromptPay g'a caˉ ve law mehˍ le ngaˬ hui yehˬ hk'aw lo iˉ kaˆ htuꞈ leh a cuˇ yaꞈ รัฐบาล 9000 baꞈ ga laˇ ve chi teˇ hpaˍ a cuˇ yaꞈ รัฐบาล hpu baꞈ keu laˇ k'ai tuˬ ve le ธนาคารออมสิน awˬ hk'aw lo oˇ keu laˇ ve ceˇ. Hk'e k'o หมายเลขบัตรประชาชน ธนาคารออมสิน htaꞈ le PromptPay g'a caˉ ve law mehˍ. Hk'e k'o le chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ paw hpaw awˬ hk'aw lo htawˇ kaꞈ hkawꞈ pawˆ ceˇ mehˍ le ธนาคารออมสิน htaꞈ hpu baꞈ oˇ tcuh ve naˉ le 2 จังหวัด ceˇ haiˇ leh ceˇ maiˍ le awˉ lawˉ g'a ve le awˉ lawˉ g'a ve chi ceˇ maiˍ, ceˇ haiˇ mehˍ le peuˬ aˉ k'o ceˇ maiˍ naˉ. Hk'e k'o hpu baꞈ nyiˇ hkawꞈ pawˆ hk'e le awˬ hkawꞈ pawˆ hk'e oˇ piˇ k'ai tcuh ve ceˇ. Hk'e k'o, ceˇ haiˉ leh ceˇ maiˬ awˬ hk'aw lo chehˇ a ve 18897 g'aˇ le, iˉ kaˆ htuꞈ leh yehˬ hk'aw luˬ ve seˆ ve g'a hpuˇ ve htaꞈ pa taw 9000 baꞈ piˇ k'ai peuˬ ve le. 18897 g'aˇ, teˇ yehˬ ve 9000 baꞈ hpu baꞈ oˇ piˇ k'ai peuˬ ceˇ le. Hk'e te leh ธนาคารออมสิน awˬ hk'aw lo chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo iˉ kaˆ htuꞈ ve a cuˇ yaꞈ รัฐบาล ga laˬ taˍ ve 9000 baꞈ ve chi teˇ hpaˍ hpu baꞈ oˇ g'a oˬ ve le. Yawˇ ve บัญชี awˬ hk'aw lo hpu baꞈ oˇ keu piˇ g'a oˬ ve 17352 g'aˇ gaˬ oˬ ceˇ le. Hpu shawˍ ve law k'o 86 laˬ le, 86 laˬ hk'e iˉ kaˆ htuꞈ ve a teˇ yehˬ ve a 9000 baꞈ ve chi teˇ hpaˍ 17352 g'aˇ htaꞈ le hpu baꞈ teˇ yehˬ ve 9000 baꞈ oˇ piˇ k'ai peuˬ ceˇ mehˍ le. Chi teˇ hkui awˉ lawˉ g'a ve chaw le, จังหวัด ceˇ haiˉ shu aꞈ kehˉ g'a maˇ oˬ ve yoˬ le. Peuˬ aˉ k'o ceˇ maiˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Hk'e k'o ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo hk'a peu-eˬ 54 จังหวัด ceˇ mehˍ le. Iˉ kaˆ htuꞈ leh luˬ ve seˆ ve g'a hpuˇ ve le cawˬ hk'awꞈ ve awˬ yanˇ. Hk'e k'o a cuˇ yaꞈ รัฐบาล k'oˆ ve awˬ teˇ yehˬ le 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 hk'a shuˍ-ehˍ piˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ le. Chi awˉ lawˉ peuˇ ga daꞈ ve naˉ le, iˉ kaˆ htuꞈ ve a ga daꞈ ve teˇ yehˬ ve a 9000 baꞈ le chi teˇ hpaˍ awˉ lawˉ teˇ yehˬ ve a 9000 baꞈ chi awˉ lawˉ haˆ ga piˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ. K'awꞈ peuˬ aˉ law k'o, teˇ pawˆ le yehˬ teˇ yehˬ hk'a peu-eˬ paˆ-e ve teˇ hpaˍ k'awꞈ nyi leh ga piˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ. Oˇ ve k'awꞈ peuˬ aˉ law k'o le, muiˬ kuiˬ vaˇ kuiˬ awˬ te awˬ hk'aw lo iˉ kaˆ luˉ loꞈ la leh iˉ kaˆ htuꞈ ve htaꞈ pa taw luˬ ve seˆ ve g'a hpuˇ chehˇ ve muiˬ caˇ paˍ chaw teˇ hpaˍ htaꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ ga piˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ le. Hk'e k'o, ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ le, te mi heh maˇ k'oˆ le, luˬ ve seˆ ve g'a hpuˇ ve chaw teˇ hpaˍ law k'o, chi teˇ hkui ngaˬ hui a cuˇ yaꞈ รัฐบาล kaꞈ le, a shu yawˇ awˬ te awˬ hk'aw lo nyi haꞈ shaˉ chehˇ ve เทศบาล อบต. maˇ k'oˆ le ผู้ใหญ่บ้าน hk'aˆ sheh teˇ hpaˍ htaꞈ le g'aˇ hteꞈ สำรวจ tcuh chehˇ ve yoˬ le. Hk'e k'o shu awˬ meh keu la k'o k'o haˆ g'a keu ve naˉ le, iˉ kaˆ htuꞈ leh luˬ ve seˆ ve g'a hpuˇ chehˇ ve le, yehˬ hk'aw maˇ k'oˆ, yehˬ paˆ-e ve yehˬ luˬ-e ve maˇ k'oˆ le, muiˬ kuiˬ vaˇ kuiˬ awˬ ti luˬ-e ve teˇ hpaˍ kaꞈ ga piˇ k'ai tuˬ naˉ le, a cuˇ yaꞈ รัฐบาล บัตเจ็ต teˇ hpaˍ งบประมาณ teˇ hpaˍ teh taˍ peuˬ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ leh le, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ le awˬ lawn sa taˇ teˇ hpaˍ yuˬ veu laˇ leh le chi hk'e shiˍ laˇ kaˇ laˇ ve yoˬ mehˍ. Hk'e te leh awˬ le, chi teˇ hkui ngaˬ hui จังหวัด ceˇ maiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ daꞈ ve sa taˇ k'awꞈ cawˬ ve mehˍ le, maˇ daꞈ ve awˬ nyi awˬ haˉ ngaˬ hui geh awˬ gaˬ la peuˬ hk'awꞈ nawˉ le, maˇ daꞈ ve awˬ yanˇ poˬ k'ai ve teˇ yanˇ htaˇ, daꞈ ve awˬ yanˇ teˇ hpaˍ ngaˬ hui geh awˬ k'awꞈ k'awꞈ la tuˬ yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, ceˇ maiˬ awˬ hk'aw lo le mvuhˇ hpeuꞈ taˇ hkuiˇ to nuˇ to shaˆ nyi guiˇ kuiˬ awˬ ti le เชียงใหม่ Night Safari k'oˆ ve awˬ hk'aw lo kaꞈ, 13 nyi taˍ leh 19 nyi chi teˇ ha pa ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, ngaˬ hui จังหวัด ceˇ maiˬ awˬ hk'aw lo chehˇ taˍ ve mvuhˇmiˬ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ le เชียงใหม่ Night Safari k'oˆ ve to nuˇ to shaˆ htawnˍ mvuhˇ hpeuꞈ taˇ hkuiˇ guiˇ kuiˬ awˬ ti chi awˬ hk'aw lo loꞈ la leh le ca guiˇ la hpehꞈ ve ceˇ. Yehˬ miˉ hpuˇ liꞈ maꞈ hpuˇ teˇ hpaˍ maˇ g'awˆ ceˇ mehˍ le, ngaˬ hui ceˇ maiˬ awˬ hk'aw lo chehˇ a ve mvuhˇmiˬ yaˇ teˇ hpaˍ awˬ pon ceˇ. Hk'e k'o teˇ hpaˍ na nyi tuˬ k'awꞈ tawˆ la ve awˬ le, awˬ to awˬ ceˇ maiˬ awˬ chehˇ a ve ceˇ. Yaꞈ hk'aˇ yehˬ naˍ baꞈ บัตรประชาชน law k'o, awˬ kaˍ awˬ nyu ve teˇ จังหวัด awˬ chehˇ a ve ceˇ. Chi hk'e ve hpehꞈ awˬ laˇ k'oˆ leh na laˇ ve le, maˇ hpehꞈ mehˍ le. Aˬ ma te leh k'oˆ k'o ceˇ maiˬ chaw k'oˆ k'o naˉ le, yehˬ naˍ baꞈ le ceˇ maiˬ ve g'a hpehꞈ ve yoˬ le. Hk'e k'o nawˬ ve บัตรประชาชน yuˬ veu laˇ leh le a shu yawˇ pehˍ yawˇ le liꞈ maꞈ teˇ hpaˍ ca yuˬ la hpehꞈ ve ceˇ. Mvuhˇ shawˉ naꞈ le 11 naˍ riˍ taˍ leh mvuhˇ hpeuꞈ 8 naˍ riˍ htaˇ hk'a gaˬ ceˇ maiˬ Night Safari awˬ hk'aw lo loꞈ e leh ca guiˇ e tuˬ awˬ pon naˉ le liꞈ maꞈ teˇ hpaˍ piˇ laˇ chehˇ ve ceˇ mehˍ le. Ngaˬ hui ceˇ maiˬ awˬ hk'aw lo chehˇ a ve k'oˆ ve chaw le, ceˇ maiˬ ve yehˬ naˍ baꞈ awˬ hk'aw lo chehˇ a ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ k'oˆ ve yoˬ le. Awˬ to ceˇ maiˬ awˬ chehˇ a leh yaꞈ hk'aˇ yehˬ naˍ baꞈ ceˇ haˉ awˬ chehˇ a ve law k'o, maˇ hpehꞈ naˉ le chaw ceˇ maiˬ chaw awˬ pon ceh tiˉ ceˇ le. Hk'e k'o awˬ hpfuhˇ maˇ g'awˆ ceˇ, 19 nyi hk'a gaˬ ceˇ mehˍ le. Ceˇ maiˬ Night Safari hpawˇ ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi mvuhˇmiˬ yaˇ teˇ hpaˍ ceˇ maiˬ awˬ hk'aw lo chehˇ a ve, iˉ kaˆ htuꞈ leh le luˬ ve seˆ ve g'a hpuˇ ve, nyi ma awˬ hk'aw lo kaꞈ hpehꞈ bawˬ dawˇ haˍ ve yoˬ le. Hk'e k'o, awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ htaꞈ Ceˇ maiˍ Night Safari kaꞈ ngaˬ hui Ceˇ maiˍ awˬ hk'aw lo chehˇ a ve mvuhˇmiˬ yaˇ teˇ hpaˍ nyi ma naˬ chehˇ ve htaꞈ le g'a ga piˇ g'a k'ai tuˬ awˬ pon naˉ le, Ceˇ maiˍ Night Safari awˬ hk'aw lo loꞈ la leh ca guˇ la ve liꞈ maꞈ teˇ hpaˍ htawˇ kaꞈ maˇ g'awˆ ceˇ mehˍ le. 19 nyi hk'a gaˬ ceˇ le piˇ laˇ taˍ ve le chi kaꞈ, ngaˬ hui Ceˇ maiˍ awˬ hk'aw lo chehˇ a ve chaw teˇ hpaˍ awˬ pon ceh tiˉ mehˍ. K'awꞈ caˉ leh kaꞈ teˇ law k'awꞈ k'ai sheˍ le. Yaꞈ puiˉ haˉ kaꞈ, sa taˇ kaꞈ laiˉ law yuˬ veu laˇ taˍ ve yoˬ mehˍ. Hk'e k'o, chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ le, จังหวัดเชียงราย hpawˇ kaꞈ, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ kanˉ maˇ cawˬ leh le kanˉ ca chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ le, kanˉ ga caˇ gaˇ ve chaw teˇ hpaˍ naˉ le, chi teˇ hkui เชียงราย awˬ hk'aw lo htawˇ kaꞈ le ngaˬ hui a cuˇ yaꞈ รัฐบาล กระทรวงแรงงาน hpawˇ ve naˉ le โครงการ teˇ maˬ te tawˆ la taˍ ve ceˇ. Chi ve lehˬ le ngaˇ จังหวัด ceh tiˉ ceˇ mehˍ le, เชียงราย พะเยา แพร่ น่าน และจังหวัดสุโขทัย iˉ kaˆ htuꞈ kuiˬ awˬ ti awˬ hk'aw lo ceh tiˉ ceˇ. Le กระทรวงแรงงาน hpawˇ yawˇ hui kanˉ hk'aˇ hk'aˬ hk'e, โครงการ hk'aˬ hk'e k'awꞈ gu taˍ ve le k'oˆ k'o, jiꞈ nehˆ le, jiꞈ nehˆ iˉ kaˆ luˉ luꞈ la ve g'a ga tsuhˇ baˬ ve teˇ hpaˍ le, kanˉ ga caˇ tuˬ awˬ pon g'aˇ hpfuhˇ teˇ nyi ve awˬ 400 baꞈ le, kanˉ ga caˇ ve g'aˇ hpfuhˇ chi teˇ hpaˍ ngaˇ จังหวัด chi awˬ hk'aw lo le กระทรวงแรงงาน yawˇ hui โครงการ teˇ hpaˍ te leh, ngaˬ hui mvuhˇmiˬ yaˇ kanˉ ga caˇ gaˇ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ le g'a hpehˇ piˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ. Chi ve lehˬ teˇ nyi ve awˬ 400 baꞈ le, teˇ nyi ve awˬ 400 g'aˇ k'oˆ ve law le, 400 g'aˇ ceˇ, 400 baꞈ maˇ heˆ le, 400 g'aˇ ceˇ mehˍ le. Kanˉ caˍ piˇ ve naˉ le, ngaˬ hui kanˉ ga caˇ gaˇ ve chaw teˇ hpaˍ naˉ le, hk'a peu-eˬ 400 g'aˇ โครงการ chi ve awˬ hk'aw lo กระทรวงแรงงาน hpawˇ โครงการ te leh, kanˉ ga caˇ ve teˇ hpaˍ te piˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ le. Kanˉ maˇ cawˬ ve chaw teˇ hpaˍ kanˉ ga caˇ hpehꞈ ve yoˬ le. Chi teˇ hkui กระทรวงแรงงาน hpawˇ จังหวัดเชียงราย พะเยา แพร่ น่าน และจังหวัดสุโขทัย iˉ kaˆ htuꞈ kuiˬ จังหวัด chi teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo kanˉ maˇ cawˬ leh kanˉ ca chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ le, chi teˇ hkui กระทรวงแรงงาน hpawˇ yawˇ hui chaw 400 g'aˇ le kanˉ caˍ piˇ ve le โครงการ teˇ hpaˍ te k'ai tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ. Hk'e k'o, iˉ kaˆ maˇ htuꞈ ve yehˬ k'a teˇ hpaˍ law k'o le, kanˉ te kuiˬ maˇ cawˬ ve chaw teˇ hpaˍ, kanˉ ga caˇ kuiˬ awˬ ti teˇ hpaˍ cawˬ leh awˬ le a shu yawˇ awˬ to yawˇ yehˬ k'a hu g'a k'ai tuˬ awˬ pon naˉ le กระทรวงแรงงาน hpawˇ kaꞈ 400 g'aˇ le โครงการ chi awˬ hk'aw lo kanˉ caˍ piˇ ve teˇ hpaˍ te k'ai tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ le. Chi kaꞈ ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ kanˉ maˇ cawˬ ve chaw teˇ hpaˍ law k'o, le กระทรวงแรงงาน hpawˇ caˉ daꞈ leh nawˬ hui สมัคร leh jiꞈ nehˆ chi baˬ ve le kanˉ chi teˇ hpaˍ nawˬ hui kanˉ ca ga hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ leh le awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ lawn sa taˇ teˇ hpaˍ yuˬ veu laˇ leh le chi hk'e shiˍ laˇ kaˇ laˇ ve yoˬ mehˍ. K'awꞈ te aˉ leh kaꞈ le ngaˬ hui Ceˇ maiˍ awˬ hk'aw lo ve awˬ lawn k'awꞈ k'awꞈ la shaˍ le. Tcuhˬ g'aꞈ ma lonˉ k'oˆ ve laˇ le, Htaiˇ hkawˇ law k'o ฟันคุด k'oˆ ve naˉ, maˇ oˬ ve a shaꞈ 20 hk'awꞈ biˇ oˬ ve teˇ hpaˍ naˉ le, co awˬ hk'aw ve tcuhˬ g'aꞈ ma lonˉ tawˆ la ve yoˬ le. Chi ve chi co awˬ hk'aw chehˇ a ve htaꞈ pa taw ngaˬ hui tcuhˬ hk'a dehꞈ chiˇ maˇ g'a ve yoˬ le. Hk'e k'o tcuhˬ pfuhˇ caˇ ve maˇ k'oˆ teˇ hpaˍ law k'o, tcuhˬ tehˇ lawˆ naˍ ve tcuhˬ naˍ ve teˇ hpaˍ chi hk'e hpehꞈ k'ai ve yoˬ le. Hk'e k'o maˇ oˬ ve mawˇ saˍ laꞈ g'oˍ law k'o le k'oˆ laˇ ve lehˬ, tcuhˬ g'aꞈ ma lonˉ tawˆ la ve chi teˇ hpaˍ chaw g'a hpiꞈ baˬ ve ceˇ le. Maˇ hpiꞈ baˬ ve law k'o teˇ hpaˍ law k'o naˬ ve ceˇ. Tcuhˬ tehˇ lawˆ naˍ tcuhˬ naˍ ve le tcuhˬ pfuhˇ caˇ ve chi hk'e hpehꞈ ve ceˇ mehˍ le. Chi htaꞈ pa taw chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo le, tcuhˬ hk'awꞈ paˇ awˬ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui mvuhˇmiˬ jawˇmawˇ hkunˉ hawˉ hkanˇ 10 g'aˇ le yawˇ paw ve ha pa awˬ hk'aw lo te leh le yawˇ ve awˬ bon htaꞈ dawˇ nawˇ leh g'a taˍ ve awˬ bon teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ kaꞈ mvuhˇmiˬ jawˇmawˇ hkunˉ hawˉ hkanˇ 10 g'aˇ teˇ g'aˇ htaꞈ taˇ piˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ le. Hk'e k'o chi teˇ hkui คณะทันตแพทยศาสตร์ le มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ awˬ hk'aw lo htawˇ kaꞈ naˉ โครงการ chi teˇ maˬ hpaw ve ceˇ, tcuhˬ g'aꞈ ma lonˉ hpiꞈ baˬ ve le. Chi teˇ hpaˍ free te laˇ tuˬ yoˬ ceˇ, awˬ hpfuhˇ maˇ g'awˆ ceˇ mehˍ le. 16 nyi, 10 ha pa taˍ veu leh le 29 nyi, 11 ha pa hk'a gaˬ ceˇ le. Hk'e k'o 72 g'aˇ hk'e te piˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ le. Yawˇ hui โครงการ chi awˬ hk'aw lo tcuhˬ g'aꞈ ma lonˉ htaꞈ le hpiꞈ baˬ piˇ ve te ve lehˬ le hk'a peu-eˬ 32 g'aˇ hpiˆ baˬ leh awˬ gu piˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ le. คณะทันตแพทยศาสตร์ มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ awˬ hk'aw lo hk'e k'o ngaˬ hui เชียงใหม่ awˬ hk'aw lo chehˇ taˍ ve awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ tcuh g'aꞈ maˇ lonˉ tawˆ la leh naˬ leh pa haˉ cawˬ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ law k'o le nawˬ hui cawˬ คณะทันตแพทยศาสตร์ le มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ awˬ hk'aw lo chi teˇ hkui โครงการผ่าฟันคุด k'oˆ ve โครงการ chi teˇ maˬ te chehˇ ve ceˇ le. Awˬ meh haˆ g'a ca keu ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, 72 g'aˇ ceh tiˉ haꞈ yuˬ ve ceˇ le. Hk'e k'o chi kaꞈ yuˬ veu laˇ leh awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ tcuh g'aꞈ maˇ lonˉ hpiˆ baˬ gaˇ ve chaw teˇ hpaˍ naˉ le, tcuh naˍ ve chaw tuꞈ hkanˍ jaˇ mehˍ le. Hk'e k'o tuꞈ hkanˍ jaˇ ve htaꞈ pa taw le ngaˬ hui hpiˆ baˬ gaˇ ve law k'o le, chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ คณะทันตแพทยศาสตร์ le มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ awˬ hk'aw lo 72 g'aˇ le โครงการ chi awˬ hk'aw lo tcuh g'aꞈ maˇ lonˉ le hpiˆ baˬ ve awˬ hpfuhˇ maˇ g'awˆ leh a hk'e le te taˇ leh le ngaˬ hui mvuhˇmiˬ jawˇmawˇ hkunˉ hawˉ hkanˇ htaꞈ taˇ piˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ. Yaˇ paˍ iˉ kaˆ k'a laˇ yaˇ paˍ. Ngaˬ hui mvuhˇmiˬ jawˇmawˇ hkunˉ hawˉ hkanˇ htaꞈ taˇ piˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ le. Chi kaꞈ daꞈ ve sa taˇ awˬ lawn yoˬ le. Hk'e te leh iˉ kaˆ meuꞈ a laˇ ve le hk'awꞈ hk'aw guˇ a laˇ ve, hk'e te leh le ngaˬ hui เชียงใหม่ awˬ hk'aw lo chehˇ a ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ iˉ kaˆ htuꞈ ve htaꞈ pa taw le kaꞈ mvuhˇ maˬ awˬ hk'aw lo g'awˇ caˇ g'awˇ hpaꞈ caˇ tuˬ dawˬ tuˬ teˇ hpaˍ mawˇ hawˇ a ve kaꞈ hk'aˆ jaˇ lawˬ ceˇ mehˍ le. Yaꞈ hk'aˇ a laˬ hk'e nyiˇ suhˉ hk'awꞈ nawˉ law k'o le g'awˇ caˇ g'awˇ hpaꞈ maˇ k'oˆ le mawˇ hawˇ taˍ ve เชียงใหม่ awˬ hk'aw lo awˬ hpfuhˇ kaꞈ a ciˉ k'awꞈ yawˇ la tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ. Hk'e k'o chi teˇ hkui le กระทรวงการท่องเที่ยว hpawˇ kaꞈ โครงการ teˇ maˬ k'awꞈ te k'ai tuˬ yoˬ ceˇ le. โครงการ chi ve lehˬ แอ่วเหนือคนละครึ่ง k'oˆ ve ceˇ le. Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ guiˇ ve le teˇ g'aˇ teˇ kuiˬ tawˆ ve k'oˆ ve โครงการ chi teˇ maˬ k'awꞈ te k'ai tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ le. Ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ iˉ kaˆ htuꞈ kuiˬ awˬ ti awˬ hk'aw lo mvuhˇmiˬ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ hpu loꞈ la tuˬ ve teˇ hpaˍ naˉ le, hpu caw loꞈ la tuˬ awˬ pon shu ca guiˇ la tuˬ awˬ pon naˉ iˉ kaˆ htuꞈ kuiˬ awˬ ti awˬ hk'aw lo ve aꞈ naˉ le te piˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ. Hk'e k'o โครงการ chi ve awˬ hk'aw lo kaꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ teˇ g'aˇ teˇ kuiˬ tawˆ ve k'oˆ ve โครงการ naˉ le. Hk'e k'o hk'aˬ htaˆ taˍ te k'ai tuˬ ve chi kaꞈ le sa taˇ teˇ hpaˍ hk'a dehꞈ maˇ tawˆ la heꞈ ve htaꞈ pa taw, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ sa taˇ law na mehˍ le. โครงการ le Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ iˉ kaˆ htuꞈ kuiˬ awˬ ti awˬ hk'aw lo guiˇ ve teˇ g'aˇ teˇ kuiˬ tawˆ ve โครงการ chi teˇ hpaˍ te k'ai tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ leh, กระทรวงการท่องเที่ยว hpawˇ kaꞈ kanˉ hk'aˇ teˇ hpaˍ chi hk'e gu chehˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ leh, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ lawn sa taˇ teˇ hpaˍ yuˬ veu laˇ leh le chi hk'e k'aoˍ maˍ laˇ ve yoˬ mehˍ. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, le ngaˬ hui iˉ kaˆ htuꞈ kuiˬ awˬ ti awˬ hk'aw lo iˉ kaˆ luˉ loꞈ la leh yehˬ naˍ baꞈ maˇ k'oˆ le, miˬguiˬ liꞈ maꞈ teˇ hpaˍ yehˬ le chi teˇ hpaˍ เอกสาร teˇ hpaˍ mehˇ ve law k'o, le chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ a hpeu awˬ hk'aw lo nawˬ hui caˉ daꞈ leh เอกสารรับรอง teˇ hpaˍ ca te hpehꞈ ve ceˇ. Le hk'a peu-eˬ 21 จังหวัด awˬ hk'aw lo chi teˇ hkui iˉ kaˆ htuꞈ ve htaꞈ pa taw, yehˬ hk'aw le เอกสาร a yiˇ uiˍ ve yehˬ naˍ baꞈ maˇ k'oˆ le, miˬguiˬ liꞈ maꞈ liꞈ k'uˉ te-a ve เอกสาร teˇ hpaˍ mehˇ ve le chi teˇ hpaˍ law k'o nawˬ hui teˇ pawˆ teˇ a hpeu awˬ k'e leh le awˬ lawn teˇ hpaˍ haˆ ca caˉ daꞈ-e hpehꞈ ve yoˬ ceˇ mehˍ. Le mehˇ ve naˉ iˉ kaˆ luˉ chi veu ve chi hk'e teˇ hpaˍ g'a hpuˇ ve awˬ ti teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo le chi teˇ hkui กระทรวงมหาดไทย hpawˇ kaꞈ ngaˬ hui mvuhˇmiˬ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ naˉ le te piˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ. Le mehˇ ve law k'o teꞈ chiˉ maˇ heˆ ceˇ. Le nawˬ hui a hpeu awˬ k'e leh awˬ lawn teˇ hpaˍ haˆ ca k'awꞈ te leh le yehˬ naˍ baꞈ teˇ hpaˍ ทะเบียนบ้าน teˇ hpaˍ naˉ le awˬ suhˉ k'awꞈ te laˇ tuˬ yoˬ ceˇ. Le hk'e k'o ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ iˉ kaˆ htuꞈ leh le iˉ kaˆ hk'aˇ suh luˉ ce k'ai laˇ ve mehˇ ve teˇ hpaˍ pa haˉ chi hk'e g'a hpuˇ chehˇ ve law k'o le, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ a hpeu awˬ k'e leh haˆ ca caˉ daꞈ-e tehꞈ k'oˆ leh, ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ le awˬ lawn sa taˇ teˇ hpaˍ yuˬ veu laˇ leh, chi hk'e kaˇ laˇ ve yoˬ mehˍ. Leh le yaꞈ sheh htaˇ ngaˬ k'oˆ k'ai peuˬ ve โครงการ le teˇ g'aˇ teˇ kuiˬ tawˆ leh ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ guiˇ ve k'oˆ ve, chi lehˬ le 11 ha pa htaˇ te k'ai tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ. Le 11 ha pa htaˇ sa taˇ tawˆ la awˬ lawn le 11 ha pa htaˇ law k'o te k'ai tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ. Le ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ lo guiˇ ve naˉ le เชียงใหม่ เชียงราย guiˇ ve le โครงการคนละครึ่ง le แอ่วเหนือคนละครึ่ง k'oˆ ve ceˇ. Le hk'e k'o 11 ha pa, ha pa suhˉ teˇ nyi htaˇ taˍ te k'ai tuˬ yoˬ ceˇ. Hk'e te leh โครงการ chi ve awˬ hk'aw lo le hk'aˬ hk'e te piˇ laˇ k'ai tuˬ ve le k'oˆ k'o, le โครงการ chi ve awˬ hk'aw lo lehˬ, ngaˬ hui mvuhˇmiˬ yaˇ teˇ hpaˍ เชียงใหม่ เชียงราย awˬ hk'aw lo guiˇ daꞈ tuˬ awˬ pon naˉ le, teˇ g'aˇ teˇ kuiˬ tawˆ ve naˉ hpu hpawˇ le, teˇ g'aˇ teˇ kuiˬ tawˆ ve โครงการ chi teˇ hpaˍ te k'ai tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ. Hk'e k'o hpu teˇ hpaˍ hk'aˬ hk'e maꞈ piˇ laˇ k'ai tuˬ ve chaw le, คณะรัฐมนตรี teˇ hpaˍ yawˇ hui ครม. awˬ hk'aw lo teˇ pawˆ k'awꞈ yuˬ loꞈ e leh, jeˬ daꞈ leh awˬ te k'ai tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ le. Chi teˇ hkui เชียงใหม่ เชียงราย awˬ hk'aw lo awˉ lawˉ taˍ ceˇ le, teˇ g'aˇ teˇ kuiˬ tawˆ leh Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ guiˇ daꞈ ve k'oˆ ve le. Chi teˇ hpaˍ chaw ngaˬ hui เชียงราย เชียงใหม่ awˬ hk'aw lo awˉ lawˉ taˍ ceˇ mehˍ. Hk'e k'o, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htawˇ kaꞈ 11 ha pa ve awˬ yanˇ law k'o le, gu heh taˍ mehˍ le. Gu to e ve teˇ g'aˇ teˇ kuiˬ tawˆ ve โครงการ teˇ hpaˍ kaꞈ k'awꞈ loꞈ la tuˬ lawˬ tehꞈ k'oˆ leh, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ le awˬ lawn sa taˇ teˇ hpaˍ yuˬ ve laˇ leh chi hk'e shiˍ laˇ kaˇ laˇ ve yoˬ mehˍ. Hk'e k'o le, yaꞈ puiˉ haˉ ve awˬ yanˇ kaꞈ sa taˇ yuˬ veu laˇ taˍ ve lehˬ chi hk'e maˇ heˆ ceh tiˉ yoˬ mehˍ. Hello. Yaˇ chi kaꞈ iˉ kaˆ yuˬ veu laˇ k'oˆ piˇ kaꞈ nyiˇ pawˆ k'oˆ kaꞈ maˇ yuˬ taˆ la laˇ le. Hk'e k'o sa taˇ teˇ hpaˍ lehˬ chi hk'e maˇ heˆ ceh tiˉ yoˬ mehˍ. Hk'e k'o sawˉ hpeuꞈ le ngaˬ hui teˇ pawˆ k'awꞈ mawˬ daꞈ. Hk'e k'o le cawꞈ naˍ le awˬ caˇ awˬ ma naˍ ve law k'o kaꞈ le chi teˇ hkui hpehˇ yawˇ le bawꞈ sehˉ tuˬ ve น้ำมันสมุนไพร กระดูกไก่ดำ k'oˆ ve teˇ hpaˍ cawˬ mehˍ le. Cawꞈ naˍ awˬ caˇ awˬ ma naˍ ve law k'o, peuˬ laˬ taˍ ve teˇ suhˉ awˬ hk'aw lo kaꞈ nawˬ hui taꞈ hpawˇ a caˬ suhˉ awˬ caˇ kuiˬ awˬ te awˬ hk'aw lo ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ g'a ga vuiˬ laˇ ve kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ. Hk'e te leh suhˉ teˇ suhˉ suhˉ peuˬ hkawꞈ nyi htaˇ 19 nyi law k'o kaꞈ nawˬ nawˉ hkiˉ le hkaˍ naˍ ceˇ caˬ awˬ hk'aw lo caˬ suhˉ caˇ bon chiˇ mvuh pawehˇ te k'ai tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ. Ngaˬ awˬ to htawˇ kaꞈ nawˬ kaꞈ k'awꞈ laˬ tuˬ yoˬ le. Hpehˇ yawˇ heuˆ gaˇ ve chaw teˇ hpaˍ le naˍ hk'aw hawˉ tuˬ bawˆ sehˉ tuˬ teˇ hpaˍ loˍ ve chaw teˇ hpaˍ le ca yuˬ la hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ leh, awˬ lawn sa taˇ kaꞈ kaˇ laˇ ve yoˬ mehˍ. Hk'e te leh le awˬ hk'awꞈ nawˉ teˇ suhˉ 26 nyi law k'o, g'aˆ tzuhˬ hk'aˆ awˬ kaꞈ le caˬ suhˉ awˬ caˇ bon chiˇ mvuh pawehˇ te k'ai tuˬ yoˬ ceˇ. Kuˇ shuiˉ hk'aˆ kaꞈ le 26 nyi 10 ha pa htaˇ caˬ suhˉ caˇ bon chiˇ mvuh pawehˇ te k'ai tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ. Hk'e te leh nawˉ hkiˉ bon yehˬ naˍ baꞈ nyiˇ kaꞈ le 26 nyi 10 ha pa htaˇ caˬ suhˉ caˇ bon chiˇ mvuh pawehˇ te k'ai tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ. 26 nyi chaw ceˇ caˬ oˬ le laiˉ maˍ htuꞈ daꞈ e lawˬ le nawˉ hkiˉ g'aˆ hpu tzuhˬ hk'aˆ le hk'e te leh kuˇ shuiˉ hk'aˆ kaꞈ ceˇ mehˍ le. Hk'aˆ huˉ lawˬ huˉ ceˇ caˬ saˍ laꞈ teˇ hpaˍ le kuˬ laˇ paˇ laˇ ve kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ le sehˆ hk'aˆ le teˇ nyi tiˉ cawˬ e lawˬ le caˬ suhˉ caˇ bon chiˇ mvuh pawehˇ 26 nyi 10 ha pa htaˇ law k'o le sehˆ hk'aˆ ceˇ. Yaꞈ hk'aˇ 19 nyi law k'o nawˉ hkiˉ le nawˉ hkiˉ hkaˍ naˍ ceˇ caˬ oˬ le saˍ laꞈ lonˉ siˍ taˆ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo le te k'ai tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ le chi kaꞈ yuˬ veu laˇ leh ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ lawn sa taˇ teˇ hpaˍ kaˇ laˇ ve yoˬ. Hk'e k'o yaꞈ nyi kaꞈ le awˬ e chi maw maw k'oˆ piˇ kaꞈ maˇ yuˬ laˇ ve nawˬ le. Hk'e k'o ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ le ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ teˇ pawˆ lehˬ caˬ suhˉ caˇ bon chiˇ mvuh pawehˇ le teˇ hk'aˆ peuˬ teˇ hk'aˆ g'aˇ hteꞈ te k'ai chehˇ tuˬ yoˬ le. G'uiˬsha ve bon yoˬ. Laiˉ hk'aˆ law k'o caˬ suhˉ awˬ maˇ g'a caˇ oˬ hehˉ dawˇ ve ceˇ. A ma te le k'oˆ k'o, te mi te a ve kaꞈ iˉ kaˆ lonˉ baˬ peuˬ ve ceˇ le. Yaꞈ hk'aˇ teˇ yehˬ le le teˇ hk'aˆ le le maˇ heˆ ve htaꞈ pa taw le, teˇ hk'aˆ hk'aˆ iˉ kaˆ lonˉ baˬ kaꞈ le teˇ hk'aˆ hk'aˆ maˇ lonˉ baˬ ve htaꞈ pa taw ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ kaꞈ caˬ suhˉ caˇ bon chiˇ mvuh pawehˇ teˇ hpaˍ g'a te k'ai chehˇ ve yoˬ. Lehˬ le peuˬ laˬ taˍ ve teˇ suhˉ awˬ hk'aw lo nuˇ ห้วยทรายขาว k'oˆ ve le ห้วยทรายขาว k'oˆ ve venˇ paˍ paˇ awˬ ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ chehˇ taˍ ve nuˇ kaꞈ teˇ hk'aˇ lo kaꞈ iˉ kaˆ luˉ luꞈ la ve jaˇ jaˇ ve lawˬ le. Hk'e k'o nuˇ kaꞈ teˇ hk'aˇ lo kaꞈ aˉ boˆ 50 hk'oˆ lehˬ le iˉ kaˆ caˆ tcuhˉ keu tuˬ ve teˇ hpaˍ g'a ga piˇ aˉ ve yoˬ le. Hk'e k'o ngaˬ awˬ to ga ve maˇ heˆ mehˍ le. Ngaˬ shu aꞈ caˉ daꞈ leh le nuˇ มูลนิธิคนช่วยคน k'oˆ ve le peuˬ laˇ htaˇ daꞈ hk'u ga laˇ paˍ naˉ le มูลนิธิคนช่วยคน k'oˆ ve มูลนิธิ leh มูลนิธิ le สภาเครือข่ายจุฬาราชมนตรี awˬ moˍ htaꞈ suhˍ leh le nuˇ ห้วยทรายขาว taˆ yaˇ ve yoˬ le. Hk'e te leh yawˇ kaꞈ g'a mawˬ leh, hoiˍ saiˉ hk'aˉ hpawˇ chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ iˉ kaˆ le iˉ kaˆ dawˬ tuˬ yehˇ tuˬ maˇ cawˬ ve ceˇ le. Hk'e te leh nawˬ kaꞈ teˇ hk'aˇ lo kaꞈ iˉ kaˆ caˆ le vuiˬ taˉ piˇ ve yoˬ le. Awˬ tehˬ tehˬ law k'o yawˇ 1000 caˆ vuiˬ taˉ piˇ a k'oˆ ve, yaꞈ hk'aˇ htawˇ teˇ nyi chi le iˉ kaˆ caˆ meh haw a ve peu eˬ ve law k'o hk'e k'o 700 caˆ hpaˆ ceh tiˉ g'a vuiˬ taˉ piˇ ve le. Hk'e k'o ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ nawˬ kaꞈ teˇ hk'aˇ lo kaꞈ miˬ paˆ ve le, miˬ paˆ ve iˉ kaˆ htuꞈ ve maˇ jaˇ lawˬ le. Hk'e te leh luˬ ve seˆ ve kaꞈ g'a hpfuhˇ maˇ jaˇ lawˬ, chaw kaꞈ teˇ g'aˇ suh ve law le. Hk'e k'o nawˬ kaꞈ teˇ hk'aˇ lo yaꞈ k'aw loꞈ e ve chaw aˉ lo yaꞈ k'aw teˇ caˆ ve miˬ paˆ keu a ve k'oˆ hk'a dehꞈ yoˬ le. Yaꞈ k'aw kaꞈ hk'a dehꞈ maˇ daꞈ heˆ law mehˍ le. Hk'e k'o chi teˇ pawˆ ngaˬ awˬ to kaꞈ gaˇ oˬ naˉ le, ngaˬ awˬ to ga piˇ tuˬ maˇ cawˬ k'oˆ kaꞈ shu htaꞈ caˉ daꞈ leh le, suhˍ veu leh le ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ htaꞈ ca ga piˇ ve le. Hk'e k'o ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ luˬ chehˇ seˆ chehˇ ve htaꞈ mawˬ ve htaꞈ pa taw le ngaˬ kaꞈ chaw paˉ oˇ paˉ lo shu aꞈ k'oˆ piˇ leh le, shu ga laˇ gaˇ k'oˆ laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ kaꞈ awˬ yanˇ yuˬ taˇ leh le, naˍ maˇ kaꞈ keu k'ai leh shu aꞈ suhˍ leh le, hk'aw hk'oˆ k'ai leh le, ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ ca suhˍ ga piˇ ve le. Hk'e k'o peuˬ laˇ ve teˇ suhˉ awˬ hk'aw lo hoiˍ saiˉ hk'aˉ hk'aˆ hk'aw lo iˉ kaˆ luˉ loꞈ la leh miˬ paˆ ve le, nawˬ kaꞈ teˇ hk'aˇ awˬ chi 50 g'uꞈ hk'e cawˬ ve law le. Hk'e k'o shu aꞈ suhˍ leh g'a ca ga piˇ a ve yoˬ. Hk'e te leh daꞈ ve sa taˇ teˇ law k'awꞈ kaˇ laˇ gaˇ ve yoˬ le. Aˍmeˍriˆkaˍ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo chehˇ taˍ ve le saˍ laꞈ ma na vaꞈ yehˬ k'a leh awˬ yaˇ teˇ hpaˍ le, awˬ viˉ ma saˍ ma luˉ diˬ le, yawˇ hui teˇ hpaˍ awˬ viˉ awˬ nyi le saˍ laꞈ ma na vaꞈ yaˇ yehˬ k'a naˉ le yawˇ hui kaꞈ iˉ kaˆ htuꞈ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ ga piˇ tehꞈ k'oˆ leh hpu teˇ diˬ feu laˇ taˍ ve yoˬ le. Aˍmeˍriˆkaˍ ve hpu dollar law k'o 2000 dollar hk'e feu laˇ taˍ ve yoˬ mehˍ. Hk'e k'o aˉ nyi htaˇ le awˬ viˉ ma saˍ laꞈ ma haꞈ naˆ teˇ caˉ htaꞈ te leh feu laˇ leh le ngaˬ hpu g'a haꞈ yuˬ peuˬ le. Hk'e k'o hpu chi teˇ diˬ ngaˬ nyi leh le ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ iˉ kaˆ htuꞈ leh miˬ paˆ leh luˬ chehˇ ve le, luˬ chehˇ seˆ chehˇ ve, g'a hpfuhˇ maˇ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ nyi leh ga piˇ k'ai tuˬ yoˬ le. Hk'e k'o ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ cawˬ hk'awꞈ ve awˬ yaˇ teˇ hpaˍ law k'o le yehˬ teˇ yehˬ hk'a peu-eˬ kaꞈ iˉ kaˆ luˉ baˬ peuˬ ve mehˍ. Teꞈ chiˉ kaꞈ maˇ leuˉ le, yehˬ hkuiˉ dawˇ kaꞈ maˇ leuˉ. Hk'e k'o chehˇ kuiˬ maˇ cawˬ naˉ le, mvuhˇ hkuˇ hkehˇ peu-eˬ ve le, a cuˇ yaꞈ รัฐบาล ga laˇ ve k'oˆ kaꞈ le, ga laˇ ve lehˬ ga laˇ ve yoˬ le. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ yehˬ te chehˇ lawꞈ lawꞈ maˇ g'a ve htaꞈ pa taw le ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ htawˇ kaꞈ le Aˍmeˍriˆkaˍ mvuhˇmiˬ hpawˇ lo chehˇ taˍ ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ cawˬ ve chaw teˇ hpaˍ naˉ le Aˍmeˍriˆkaˍ ve hpu 2000 dollar hk'e feu laˇ taˍ ve yoˬ le. Iˉ kaˆ htuꞈ leh luˬ ve seˆ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ ga piˇ k'ai tuˬ ve. Hk'e k'o ngaˬ teˇ pawˆ awˬ hk'aˇ k'awꞈ nyi leh le hk'aˬ teˇ hk'aˆ luˬ chehˇ ve le, luˬ ve seˆ ve g'a hpfuhˇ maˇ chehˇ ve hk'aˆ teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ k'awꞈ nyi leh le, caˉ daꞈ leh awˬ k'awꞈ ga piˇ k'ai tuˬ yoˬ le. Hk'e k'o awˬ bon uiˍ jaˇ saˍ ma na vaꞈ le Aˍmeˍriˆkaˍ mvuhˇmiˬ hpawˇ chehˇ ve Aˍmeˍriˆkaˍ ve hpu 200 dollar le yawˇ hui ve yaˇ teˇ yehˬ k'a pawˆ daꞈ leh feu laˇ taˍ ve ceˇ le. Hk'e k'o hpu baꞈ ngaˬ g'a haꞈ yuˬ leh ngaˬ geh awˬ yuˬ tai peuˬ tehꞈ k'oˆ leh, awˬ bon awˬ hkawˇ kaꞈ yaw leh le awˬ lawn teˇ hpaˍ kaꞈ k'awꞈ kaˇ feu laˇ ve yoˬ. Hk'e k'o G'uiˬsha awˬ bon maˇ maˇ naꞈ piˇ le Aˍmeˍriˆkaˍ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo chehˇ taˍ ve ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ kaꞈ, ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ Htaiˇ miˬguiˬ paˉ awˬ luˬ ve seˆ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ g'a hpfuhˇ ve teˇ yanˇ htaˇ le, k'oˆ piˇ a ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo le saˍ ma na vaꞈ yehˬ k'a le awˬ yaˇ awˬ duˬ teˇ hpaˍ kaꞈ haꞈ pehnˇ ve awˬ hk'aw lo hk'aˬ htaˇ kaꞈ ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ awˬ pon dawˇ nawˇ leh ga laˇ chehˇ ve yoˬ le. Peuˬ laˇ htaˇ ma mvuhˇmiˬ paˉ awˬ mvuhˇmiˬ suꞈ shaꞈ leh maꞈ bawˆ leh g'a hpaw toˇ chehˇ ve ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ caˇ tuˬ dawˬ tuˬ maˇ cawˬ ceˇ k'oˆ piˇ ve awˬ hk'aw lo kaꞈ le hpu teˇ diˬ feu laˇ taˍ ve yoˬ le. Aˍmeˍriˆkaˍ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw chehˇ a kaꞈ chaw paˉ awˬ Aˍsaˆ mvuhˇmiˬ hpawˇ chehˇ a ve ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ tuꞈ chehˇ hkanˍ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ pon dawˇ nawˇ leh le hk'aˬ htaˇ kaꞈ k'oˆ piˇ a k'o, ga laˇ chehˇ ve yoˬ le. Hk'e k'o yawˇ hui yehˬ k'a awˬ pon kaꞈ bon g'a ga lawˬ piˇ le haꞈ k'aˉ haꞈ pehnˇ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui Laˇ hu pon Laˇ hu naˉ le a shu yawˇ Laˇ hu chaw ceuˬ htaꞈ maˇ luˇ leh le luˬ ve seˆ ve awˬ hkawˇ g'a kaˇ ve awˬ hk'aw lo hk'aˬ htaˇ kaꞈ haꞈ pehnˇ ve awˬ hk'aw lo laꞈ sheh chi leh ga laˇ chehˇ ve htaꞈ pa taw le ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ teˇ g'aˇ le le kaꞈ yawˇ hui awˬ pon kaꞈ bon lawˬ piˇ le saˍ ma naˆ vaꞈ teˇ caˇ kaꞈ le mawˇ la peuˬ ve yoˬ. Hk'a dehꞈ chehˇ sha cawˬ sha puiˉ tuˬ awˬ pon le bon g'a ga lawˬ piˇ le. Hk'e te leh yawˇ hui yehˬ k'a awˬ yaˇ awˬ duˬ teˇ hpaˍ kanˉ te chehˇ ve teˇ g'aˇ le le kaꞈ chehˇ sha cawˬ sha puiˉ tuˬ awˬ pon bon g'a ga lawˬ piˇ mehˍ le. Awˬ lawn k'o, awˬ lawn k'o le, yawˇ hui lehˬ yawˇ hui awˬ pon hpehꞈ sha awˬ k'oˆ htawˇ kaꞈ le ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ paˉ awˬ Laˇ hu yaˇ haˍ chehˇ g'awˇ chehˇ tuꞈ chehˇ hkanˍ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ pon le dawˇ nawˇ ve awˬ hk'aw lo hk'aˬ htaˇ kaꞈ Laˇ hu yaˇ htaꞈ ga laˇ chehˇ ve teˇ yehˬ k'a hpehꞈ ve yoˬ mehˍ. Hk'e k'o ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ awˬ ta le, ngaˬ kaꞈ awˬ bon jaˇ tehꞈ k'oˆ leh awˬ bon hkawˇ yaw laˇ ve yoˬ le. Hk'e k'o teˇ g'aˇ le le kaꞈ hk'a dehꞈ le chehˇ sha cawˬ sha tuˬ awˬ pon naˉ le yawˇ hui awˬ pon kaꞈ bon g'a ga lawˬ piˇ mehˍ. Hk'e k'o le k'awꞈ caˉ leh kaꞈ ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ g'a caˇ g'a dawˬ ve chaw teˇ hpaˍ law k'o le haˍ chehˇ g'awˇ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ pon kaꞈ dawˇ nawˇ ve awˬ hk'aw lo neˇ hui awˬ g'aˇ awˬ shaˉ cawˬ ve hk'a suhˍ le teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ ga daꞈ tuˬ ve kaꞈ taˇ luˇ mehˍ le. Awˬ lawn k'o ngaˬ hui Laˇ hu chaw Laˇ hu maˇ ga daꞈ ve law k'o le a shu neˇ hui htaꞈ ga laˇ tuˬ le. Le hk'e k'o ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ Laˇ hu chaw Laˇ hu kaꞈ hk'a dehꞈ ga daꞈ le awˬ g'aˇ awˬ shaˉ cawˬ k'o awˬ g'aˇ awˬ shaˉ le cuˇ yiˍ maˍ yiˍ hpawˇ dawˇ hk'aˇ cawˬ k'o le dawˇ hk'aˇ teˇ hpaˍ piˇ daꞈ le hpu shi hpawˇ awˬ g'aˇ awˬ shaˉ cawˬ k'o le piˇ daꞈ mehˍ. Tawˇ yaw ve hpawˇ awˬ g'aˇ awˬ shaˉ cawˬ leh shu awˬ g'aˇ piˇ puiˉ ve law k'o kaꞈ le teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ mehˍ le. Chaw yaˇ lehˬ miˬguiˬ hk'oˆ lo a shaꞈ teꞈ chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo le ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ teˇ g'aˇ tiˉ chehˇ maˇ hpehꞈ mehˍ le. Hk'e k'o ngaˬ hui awˬ chawˇ paˆ g'a cawˬ ve le. Hk'e k'o ngaˬ hui haꞈ pehnˇ ve k'oˆ ve chaw, haꞈ ve chaw tawˇ hkawˇ ceh tiˉ law k'o g'uˇ piˍ maˇ bvuhˆ naˉ le. Hk'e k'o haꞈ ve awˬ hk'aw lo ga daꞈ g'a ve hk'a suhˍ ngaˬ hui teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ ga daꞈ mehˍ tehꞈ k'oˆ leh le ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ lawn teˇ hpaˍ kaꞈ chi hk'e kaˇ laˇ ve yoˬ le. Leuˉ leh kaꞈ saˍ laꞈ ma naˍ vaꞈ le yehˬ yaˇ k'a yaˇ Aˍmeˍriˆkaˍ mvuhˇmiˬ hpawˇ chehˇ ve teˇ g'aˇ le le htaꞈ kaꞈ le awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ k'oˆ leh hpu baꞈ feu laˇ ve le gaˬ la-oˬ tehꞈ k'oˆ leh le awˬ bon hkawˇ yaw laˇ ve yoˬ. Hk'e k'o yaꞈ puiˉ haˉ yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo kaꞈ chi hk'e maˇ heˆ ceh tiˉ yoˬ le. Teˇ g'aˇ le le zuhꞈ mehˍ k'aˇ mehˍ chehˇ sha cawˬ sha piˇ mehˍ suhˉ pawˍ law k'o kanˉ te ve awˬ yanˇ k'awꞈ gaˬ peuˬ ve yoˬ le. Teˇ g'aˇ le le